Ɛla sslama-nwen, ay at uxxam. Bɣiɣ ad kem-ssutreɣ, kemmini d-iceɣlen s leqdic deg uxxam, acḥal iberdan teddmeḍ lmelḥ deg ufus-im ass-agi? Anɛam, iḍ-agi d nnuba n tlawin ittuḥeqren saɛa saɛa deg tmurt. Ɣur-wet ay irgazen, sellet ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is ɣef tlawin. Inaḍr-iken, iqqar-awen ḥemmlet-tent. Tameṭṭut m lɛerḍ teswa akter lmerjan. Acḥal d abrid ay uletma teddmeḍ lmelḥ deg ufus-im ass-agi? Alaxaṭer deg lmelḥ ara naf lemtul imxalfen i tid iceɣlen s yis di leqdic n kul ass. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, lmelḥ d lḥaǧa lɛali. Lameɛna ma truḥ-as i lmelḥ lbenna, s wayes ara tɛeqrem? Sɛut lmelḥ deg yiman-nwen, ilit di lehna gar-awen. Imeslayen-agi sɛan aṭas n lmeɛna i yakk a tilawin. Acu ixeddem lmelḥ? Iwacu i testenfɛem deg uxxam-nwen? Mi ara ilal llufan, teddehnem lǧetta-s s lmelḥ d zzit, iwakken ara yeṣfu, ad imleḥ uksum-is. Mi ara d-yaweḍ argaz seg ssuq, ma tesɛam zzher, ad d-yawi kra uksum. Ad as-tuqmem lmelḥ iwakken ur ixeṣṣer ara. Ma tesɛam tabuqalt n waman ifuḥen cwiya, ad tessirdem s waman d lmelḥ. Nekk mi ttdawiɣ ttirideɣ leǧruḥ s waman d lmelḥ, iwakken ara ikkes arṣaḍ, ad iṣfu leǧraḥ-nni. Teggrem lmelḥ deg lmakla-nwen, iwakken ara tesɛu lbenna. Ihi, lmelḥ iṣeffu, lmelḥ ittak lbenna. Lmelḥ d lɛali-t i ṣṣeḥḥa n bunadem. Ur izmir ara ad yidir mebla lmelḥ. Lameɛna, ma truḥ-as i lmelḥ lbenna, iwumi i yenfeɛ? Akken i ula d tameṭṭut tezmer ad tili am lmelḥ deg uxxam-is. Tameṭṭut m lɛerḍ teswa akter lmelḥ ma tebɣam, yeɛni tin ixedmen s lefraḥ s ifassen-is, ur ntett ara aɣrum lbexxel. Imi-s yeččur ala s imeslayen lɛali, arraw-is ttenkaren qqaren-as taseɛdit, ula d argaz-is ittcekker-itt. Imi txeddem-as lxir, mačči d ccer wussan akk n tudert-is. Ittkel fell-as, ur t-ittxuṣṣu ara ssaɛi. Tettenkar mazal yiḍ, tefreq lmakla i uxxam-is. Afus-is di truka, iḍuḍan-is di teẓdit. Tameṭṭut am tagi, ad tsusmi mačči kan d tamelḥant gar tiǧiratin-is, lameɛna tella amzun tettumelleḥ s lmelḥ, tesɛa lbenna, teṣfa, teṣeffu lḥala deg-s tezdeɣ. Ala d tin yettaggaden Ṛebbi i izemren i wayagi. Lehdur-is ad iṣfu dima, ad thedder kul ass s lḥadaqa d lmaḥiba, imi imeslayen kkan seg wul iṣfan. Lehdur-is amzun yettumelleḥ s lmelḥ, tezmer ad tidir di lehna nettat d tijiratin-is. Ɛni akka i yella lḥal yid-m ay uletma yettḥessisen iḍ-agi? Ataya wayen i yebɣa Ṛebbi fell-am. Akka i yebɣa Ṛebbi i mkul tameṭṭut yesɛan axxam d dderya. Acu ɣef ɛni? Alaxaṭer deg wayagi ara tiliḍ d lmital lɛali i warraw-im. Deg tmurt, win ara yeččen ṭṭɛam lmelḥ lǧar-is, d lmetl belli ɛedlen swaswa, ttilin di lehna n waygar-asen. Ma tebɣam, akken i yella lḥal s tameṭṭut neɣ s urgaz, fiḥel wi t-ilan, mi ara yeddu di lemɛacra d Ṛebbi. Ataya wayen i yebɣa ad aɣ-issefhem Sidna Ɛisa mi d-yenna, aql-i ttbeddayeɣ zdat tewwurt n wul-ik. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, yeldi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i. Tagi tettusemma d lemɛacra ikemlen i yebɣa ad yesɛu Sidna Ɛisa Lmasiḥ s mkul win ittḥessisen iḍ-agi, fiḥel ma d argaz neɣ d tameṭṭut. Uman-agi iɛeddan, kecmeɣ deg uxxam yiwet tmeṭṭut iferḥen s lemɛacra am tagi, imi tella d tamasiḥit. Ad tsellem acu i d-tenna mi heddreɣ yid-s. Kemmini d taqbaylit, yak? Anɛam, ih. Acḥal deg leɛmer-im? 53 sna. Sliɣ d tamasiḥit i telliḍ. Acḥal-agi telliḍ d tamasiḥit? 10 snin aya. Yak, tzewǧeḍ. Acḥal n dderya i tesɛiḍ? Sɛiɣ sebɛa n dderya. Llan warrac, llan tiqcicin? Rebɛa n warrac, tlata teqcicin. Atan tella yiwet deg-sent dagi, waqila ad s-nessuter acḥal deg leɛmer-is nettat. Nekk deg leɛmer-iw 24 sna. Ihi, d acu i txeddmeḍ kemmini, tzewǧeḍ neɣ txeddmeḍ? Ur zewǧeɣ ara, xeddmeɣ deg sbiṭar. Kemmini, tumneḍ s Sidna Ɛisa? Anɛam, ih, umneɣ 3 snin aya. 3 snin ayagi. I tura nuɣal ɣer yemma-s. Imi tesɛiḍ dderya aṭas, imken tettafeḍ saɛa saɛa ixuṣṣ-am ṣṣber deg tikli-inem kul ass. Imi tumneḍ s Sidna Ɛisa, tufiḍ tzemreḍ ad tettekleḍ fell-as kul ass, ad kem-yefk ṣṣber? Yettɛawan-iyi, ticki i sɛiɣ lmuckilat aṭas, ad ẓẓalleɣ, ad ṭṭalabeɣ Sidna Ɛisa, umbeɛd imir-nni, cwiṭ kan akka, ad tafeḍ lecɣal akkit squmen. Akka i ttafeɣ ula d nekkini. Tura, bɣiɣ ad kem-ssutreɣ ma yella argaz-im yumen s Sidna Ɛisa. Argaz-iw ur yumin ara. Kemmi tesɛiḍ aytmaten-im, umnen atmaten-im? Deg sin yid-sen i umnen. Tebɛen Sidna Ɛisa? Anɛam, ih. Ihi, arraw-im ihi, ferqen cwiya, llan wid itebɛen Sidna Ɛisa, llan wid ur netbeɛ ara. Anɛam, deg tlata yid-sen umnen, wiḍnin ur uminen ara. Ɛni ur tḥesbeḍ ara yelzem-awen ad tettebɛem irkul ddin n urgaz-im? Ur ntabaɛ ara ddin n urgaz-iw, lxaṭer ẓriɣ ddin n Sidna Ɛisa ay axir. Amek i tḥesbeḍ ddin n Sidna Ɛisa axir? Laxaṭer iɛawen-iyi ticki i ttẓallaɣ, ayen i ṭelbeɣ ɣur-s akkit iwweḍ-iyi-d. Lameɛna, nekki ufiɣ abrid n Sidna Ɛisa, mačči d ddin, laxaṭer d ddin ayen i xeddmen medden i wakken ad rebḥen laxert, lameɛna Sidna Ɛisa waqila yusa-d sɣur Ṛebbi, alaxaṭer Ṛebbi iceggeɛ-it i wakken ara ɣ-isellek. Wissen ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ kemmini, d yelli-s n temɣart-agi, d acu yexdem fell-aɣ Sidna Ɛisa i wakken ara ɣ-isellek? Yemmut f lǧal n ddnub-nneɣ. Yusa-d ar dayni bac a ɣ-isellek. Akkagini, i Sidna Ɛisa yemmut tura? Sidna Ɛisa idder, yettili yid-neɣ. Ayen i neṭleb akkit, yesker-aɣ-t-id. Umneɣ mliḥ yes. Atan, lḥemdullah, Sidna Ɛisa ila ɣur yeffus Ṛebbi, imi yedder, nezmer ad nettkel fell-as, yak? Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen: "Kunwi d lmelḥ n lqaɛa." Am akken i d-ittak ṣṣfawa Sidna Ɛisa i wid iqeblen lefdi-ines ɣef ddnub-nsen, i yebɣa ula d nutni ad nili am iɛeqqayen n lmelḥ deg ddunit deg ihwah i aɣ-d-izzin. Sidna Ɛisa isefhem-asen i lmumnin-is, isefk-asen s tilin-nsen, s tameslayt-nsen, ad bedden d lmital lɛali. S lmeɛna i d-yenna Sidna Ɛisa, lmelḥ mebla lbenna ur ineffeɛ ara merra. Tamasiḥit iffren laman-is s lxuf ɣef lǧiran-is, tella am lmelḥ-nni mebla lbenna, ur tenfeɛ ara la i Ṛebbi, la i wid gar i tezdeɣ. Tin yufan iman-is d tamasiḥit weḥd-s gar tiǧiratin-is ur nessin ara Sidna Ɛisa, ad taf tikwal iwɛer lḥal fell-as, lameɛna deg tigunatin iweɛren tezmer ad tesɛu lemɛacra s Ssid-is, Ɛisa Lmasiḥ, ijerrben ula d netta lweḥc. Sidna Ɛisa idder ass-agi, akken i aɣ-tesmekta ultma-tneɣ seg Lina. Tezmer ad tini ayagi ɛlaxaṭer tjerreb tilin-is yid-s. Imken tesɛiḍ saɛa saɛa kra lehmum deg ddunit-im, mebla ccek. Imi yedder Sidna Ɛisa, amek i kem-ittɛawan deg lweqt-agi iweɛren? Ticki i ṭelbeɣ kra, i ẓẓulleɣ, ad ṭelbeɣ kra s yisem-is, yettak-iyi-t-id f wayen i yumneɣ yes. Wissen ma yella tezmert ad aɣ-d-teḥkuḍ kra n lhemm akkagi i kem-iḍran, ad tiniḍ amek ibedd ɣur-m Sidna Ɛisa, alaxaṭer mebla ccek, ttilin lewqat iweɛren kul ass, tjerrbeḍ Sidna Ɛisa. Ṭalabeɣ-t, ticki i ṭelbeɣ kan deg Sidna Ɛisa, ayen i s-ṭelbeɣ merra iwweḍ-iyi-d. Ticki sɛiɣ lmuckilat aṭas, ad nedheɣ kan yis-s kan, Sidna Ɛisa, ar ticki. Ur tezmireḍ ara ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef kra ayen yeḍran deg lfamilya-inem, umayen-agi iɛeddan? Ḍrant aṭas n lmuckilat. Deg wasmi sekreɣ l'opération, ɛedda ttekleɣ ɣef Sidna Ɛisa, ur ugadeɣ ara. Ihi Sidna Ɛisa issuhel-iyi lecɣal. Lḥemdullah, kullec yusa-yi-d iqwem. Lḥemdullah. Tura, uqbel ara nkemmel lehdur, imken llan kra imeslayen n Sidna Ɛisa ɣef tettekleḍ kul ass. Tzemreḍ ad aɣ-ten-id-tɛawdeḍ? Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is, ur ttagad ara, amnem yis-i. Ayen i teṭṭelbem akkit, ad wen-t-id-nefk. Ticki tewtem ar tewwurt, ad teldi. Yenna-d daɣen, lehmum-nwen, ḥkum-iyi-d akk lehmum-nwen. Lehmum-nwen, skrem-ten-id fell-i, i nekki ara ken-iselken, amnem kan yis-i. Ansi d-ikka lemleḥ? Anwa t-ixelqen? Ikka-d seg waman n lebḥer. D Ṛebbi i t-ixelqen, ixelqen lemleḥ i lxir, ṣṣeḥḥa n bunadem, yak? Wis ma tessnem ma ixuṣṣ-as i bunadem ṭṭaqa n lemleḥ deg lmakla-s, ad ijerreb ayen teqqarem luhina, neɣ taɣaṭ n uksum-is, armi ur izmir ara ad iḥerrek, ad iddu s ssehla. S lmeɛna i awen-iqqar Ṛebbi iḍ-agi, sɛut lemleḥ deg iman-nwen. Ilit di lehna n way gar-awen, ala d Ṛebbi i izemren ad awen-d-yefk lbaraka-agi yettwajebden si tawant n lxir d lmaḥiba-s iɣelben waman yellan di lebḥer. Ay at uxxam, s lmeɛna i aɣ-d-iqqar Ṛebbi, sɛut lemleḥ deg iman-nwen. Lameɛna ur nezmir ara ad nuɣal d lemleḥ n ddunit, lemleḥ deg ddunit, armi s lmital n seglina nečča ṭṭɛam d lemleḥ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ad aɣ-yeṣfu seg mkul lbaṭel. Ad wen-yefk Ṛebbi lefhama ad tmeyyzem, ad tqeblem ayen teslam iḍ-agi. Acfut a tilawin, Ṛebbi iḥemmel-ikent. Tella yiwet tektabt ara ceggɛeɣ i tid iɣran ddurt-agi. Ma tketbem-iyi, isem-is Aimer de Dieu. Ketbet ihi, ay ultma, i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutreḍ tektabt-nni yettusemman s tefransist Aimer de Dieu. Acu ara ceggɛeɣ i tid ur neɣri wara? Kemmini a ultma, ma tufiḍ tin ara m-yektben tabrat, kteb i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco, ad tessutreḍ tlata neɣ rebɛa tisegnatin n lexyaḍa, akked lxiḍ uberqac inefɛen i tid ittbrudin. Ihi, aql-i ttrajuɣ tibratin-nkent s lefraḥ ya yessetma. Ḥessis d lǧemɛa i d-iteddun. Ma ur tegganem ara, i nnuba 10:30 deg yiḍ. Lḥad i d-iteddun, i nnuba nniḍen am tagi, ara yilin i warrac imecṭuḥen. Ad ɛassen iḍ-nni cwiya, ad ḥessisen i teḥkayt ara sen-ḥkuɣ. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Dayen ihi iḍ-agi, ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen akk.